Helo, a chroeso I Uned 6, y cwrs Canolradd. Yn Uned 6, dyn ni'n edrych ar arddodiaid, y geiriau bach, y prepositions, yr arddodiaid, geiriau fel ar, am, at, I, wrth, a, gyda to bach, ar, am, at, I, wrth, a. Nawr, mae'r geiriau bach yma yn gallu bod yn anodd achos maen nhw'n newid ym mhob iaith. Ond, dewch I ni ddechrau. Dwi'n mynd I ddweud berf, y verb. Dwi eisiau chi ddweud pa arddodiad sy'n mynd gyda'r ferf. Okay. Edrych ar. Edrych ar y teledu. Gwrando. Gwrando ar. Gwrando ar y radio. Gofyn. Wel, gofyn I, to ask someone. Yn Saesneg, does dim arddodiad. I'm asking you. Yn Gymraeg, dwi'n gofyn I ti. Gofyn I. Wrth gwrs, hefyd mae hi'n bosib gofyn am. To ask for. Dwi'n gofyn I ti am y llyfr. Iawn? Dweud. Dweud wrth. Eto, mae'n wahanol yn Saesneg. Yn Saesneg, I told him, dim arddodiad. Yn Gymraeg, dwedes I wrth y staff. Dwedes I wrth y plant. Da iawn. Siarad. Siarad a. Siarad a. Eto, to talk about, siarad am. On to speak to, siarad a. Siaradais I a nhw am y ffilm. Da iawn. Ymuno. Ymuno a. Dych chi wedi ymuno ar cwrs Canolradd. Apelio. Apelio at. Mae'r syniad yn apelio at y staff. Ac un arall, ysgrifennu. Wel, ysgrifennu at berson, ysgrifennu at fy ffrind, ond ysgrifennu I le. Fel mynd, really. Mynd I le, mynd I Gaerdydd, mynd I Abertawe, mynd i'r Gogledd. Ond mynd at berson, mynd at y doctor, mynd at y fferyllydd, mynd at y deintydd, mynd at y tiwtor, mynd i'r dosbarth, mynd at y tiwtor, ac mae ysgrifennu yr un peth. Da iawn. Okay. Wedyn, mae'r arddodiaid, y prepositions wrth gwrs, yn rhedeg. Mae nhw'n newid gyda'r person. I. Mae I dipyn bach yn odd. Beth yw I must? Rhaid I fi. So, dim rhedeg. You must gyda ti. Rhaid I ti. Dim rhedeg. Chi. Rhaid I chi. Dim rhedeg. Ni. Rhaid I ni. Dim rhedeg. Ond, beth yw he must? Rhaid iddo fe. So mae I yn troi yn iddo fe. She must. Rhaid iddi hi. A they must. Rhaid iddyn nhw. So dyna I. Gyda ar, am, at, mae pob
person yn newid. Mae pob person yn rhedeg. Dych chi'n cofio, mae hi'n edrych arna i. Mae hi'n edrych arna i. Beth am she's looking at you? Mae hi'n edrych arna ti. Fe. Mae hi'n edrych arno fe. Hi. Mae hi'n edrych arni hi. Ni. Mae hi'n edrych arno ni. Mae hi'n edrych arno chi. Nhw. Mae hi'n edrych arnyn nhw. Arna i. Weithiau arno i hefyd. Arna ti. Weithiau arno ti hefyd. Ond arno fe, arni hi, arno ni, arno chi, arnyn nhw. Da iawn. Felly, wrth. Nawr, gyda wrth, dyn ni'n dweud wrtho i, wrtho ti. Ond wedyn, mae nhw yr un peth. So tell me, dwedwch wrtho i. Dwedwch wrtho i. Beth am tell him? Dwedwch wrtho fe. Tell her. Dwedwch wrthi hi. Tell us. Dwedwch wrtho ni. A tell them. Dwedwch wrthyn nhw. Hefyd a. Siarad a, ymuno a, cytuno a. Wel, dyw a ddim yn newid o gwbl. A fi a ti. Ond yn uned 6, dyn ni'n dysgu 2 arddodiad newydd. Dros ac yn. A mae dros yn rhedeg ac mae yn rhedeg. Ac mae'r endings fel wrth. So, ar fy ôl i. Drosto i. Drosto ti. Drosto fe. Drosti hi. Drosto ni. Drosto chi. Drostyn nhw. Da iawn. So mae dros yn mynd yn drost rhywbeth. Dros, over wrth gwrs. Over me, drosto i. Cwympodd y bwced o ddŵr drosto i. Ac ro'n i'n wlyb. Iawn. Ond dyn ni'n mynd i ymarfer drosto fe, drosti hi, a drostyn nhw. Nawr, dwi'n mynd i ddweud brawddeg fel mae nhw'n edrych dros y papur. Rhaid i chi benderfynu, ydy papur yn wrwaidd masculine drosto fe, yn fenywaidd feminine drosti hi, neu yn lluosog, plural, drostyn nhw. Nawr cofiwch, mae treiglad meddal ar ôl gyda'r benywaidd, gyda'r feminine. So mae cliw mawr yno. So, dwi'n dweud mae nhw'n edrych dros y papur. Dych chi'n dweud mae nhw'n edrych drosto fe. Iawn? Mae nhw'n edrych dros y papur. Mae nhw'n edrych drosto fe. Mae nhw'n edrych dros y gwaith. Mae nhw'n edrych drosto fe. Mae nhw'n edrych dros y polisi. Mae nhw'n edrych drosto fe. Mae nhw'n edrych dros y casgliad. Mae nhw'n edrych drosto fe. Mae nhw'n edrych dros y gân. Mae nhw'n edrych drosti hi, can y gân. Mae nhw'n edrych dros y gerddoriaeth. Mae nhw'n edrych drosti hi. Mae nhw'n edrych dros y goeden deuluol.
Maen nhw'n edrych dros hi. Maen nhw'n edrych dros y papurau. Maen nhw'n edrych dros nhw. Maen nhw'n edrych dros y polisïau. Maen nhw'n edrych dros nhw. Maen nhw'n edrych dros yr holiaduron. Maen nhw'n edrych dros nhw. Da iawn. Dros fe, dros hi, dros nhw. A'r arddodiad ola heddiw yw yn. Nawr, dych chi'n gwybod yn? In, wrth gwrs. Ond dyn ni'n mynd i ddysgu in me, in him, in them, in it. So, eto, mae'n rhedeg ar fy ôl i. Ynddo i, ynddo ti, ynddo fe, ynddi hi, ynddo ni, ynddo chi, ynddyn nhw. Ynddyn nhw, in them. So, dwi'n mynd i ofyn cwestiwn fel, oes diddordeb gyda ti yn y gwaith? Dych chi'n mynd i ateb, oes, mae diddordeb gyda fi ynddo fe. Yes, I'm interested in it. Oes diddordeb gyda ti yn y gwaith? Oes, mae diddordeb gyda fi ynddo fe. So eto, rhaid i chi wrando ydy'r gair yn wrwaidd, ynddo fe, yn fenywaidd, ynddi hi, neu yn lluosog, ynddyn nhw. Nawr, yn yr ymarfer diwetha, grwpies i nhw. Fe, hi, nhw. Y tro yma, mae nhw wedi cymysgu, they're all mixed up. Gwrwaidd, benywaidd, lluosog. So, dyma'r patrwm eto. Oes diddordeb gyda ti yn y gwaith? Oes, mae diddordeb gyda fi ynddo fe. A chi, oes diddordeb gyda ti yn y gwaith? Oes, mae diddordeb gyda fi ynddo fe. Oes diddordeb gyda ti yn y digwyddiadau? Oes, mae diddordeb gyda fi ynddyn nhw. Oes diddordeb gyda ti yn y ddrama? Oes, mae diddordeb gyda fi ynddi hi. Oes diddordeb gyda ti yn y cwrs? Oes, mae diddordeb gyda fi ynddo fe? Oes diddordeb gyda ti yn y ffilmiau? Oes, mae diddordeb gyda fi ynddyn nhw. Oes diddordeb gyda ti yn y cyngerddau? Oes, mae diddordeb gyda fi ynddyn nhw. Oes diddordeb gyda ti yn y daith gerdded? Oes, mae diddordeb gyda fi ynddi hi. Ac oes diddordeb gyda ti yn y car? Oes, mae diddordeb gyda fi ynddo fe. Ond cofiwch, dyn ni'n ymarfer nawr. Pan dych chi'n siarad, dych chi'n gallu dweud, oes, mae diddordeb gyda fi. Ond dyn ni'n ymarfer, achos dyn ni'n edrych ar arddodiaid. Felly, mae rhai arddodiaid pwysig. Ar, am, at, i, wrth, a. Heddiw, dych chi wedi dysgu dros ac yn. Mae nhw'n bwysig hefyd, ond dyn ni ddim yn clywed nhw mor aml. Ond cofiwch, dros, drosto i. Yn, ynddo i. Iawn. Wel, dwi'n mynd nawr.
a gwela i chi y tro nesaf.